Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak ya. Kita mencari mainan lagi teman-teman. Wih, apa ini ya? Wah, hijau teman-teman. Mobil apa ya? Wih, truk molen teman-teman. Wah, keren ya teman-teman. Nah, kita taruh di wadah ini. Selanjutnya ada mainan apa lagi ya? Wow, apa itu teman-teman? Wow, tralalelo, tralala teman-teman. Gokil, keren banget ya. Lalu selanjutnya ada mainan apa lagi tuh? Wah, wih, Lavaka Saturnus Saturnita teman-teman. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno. La vacca. Widih, mantul sekali. Selanjutnya ada mainan apa lagi nih? Wih, wow, ternyata Bombardino Krokodilo. Nuclearo dinosauro, nuclearo dinosauro, nuclearo, nuclearo dinosauro. Mantep banget teman-teman. Selanjutnya mainan apa lagi ya? Apa itu yang merah teman-teman? Wih, bus Tayo teman-teman. Oh, aku berubah menjadi merah seperti apel. Bus kecil merah, bum bum bum, bum bum bum, bum bum bum, bus kecil merah. Wow, keren sekali teman-teman. Selanjutnya ada mainan apa lagi nih? Apa itu? Wow, tung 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 sahur teman-teman. Lucu juga ya. Nah, selanjutnya mainan apa lagi kira-kira? Au, apa ini? Eskavator beko teman-teman. Wih, sangat keren sekali teman-teman. Kita taruh di sini ya. Nah, lalu ada mainan apa lagi nih? Apa itu yang putih? Wih, sapi teman-teman. Sapi-sapi Pak Tani, macam-macam jenis, diberi makan rumput dan selalu menurun. La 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 la. Keren sekali ya. Nah, selanjutnya kira-kira ada mainan apa lagi? Wow, apa ini? Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Mi è la moglie di Cappuccino Assassino e ama la musica la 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 la. Wow, lucu sekali. Selanjutnya ada mainan apa lagi nih? Wow, apa itu teman-teman? Tripi-trapa. Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano tra tromboni tritati, triplicando trottoline tropicali. E chi troppa vuole. Selanjutnya apa ya? Wow, tripi-trapa, tropa-tripang. Trippi troppi, troppa trippa. Tre topi trotterellano tra tromboni tritati, triplicando trottoline tropicali. Wih, lucu sekali ya. Nah, lalu selanjutnya apa ini? Wow, Udin Dindun teman-teman. Udin din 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 dun, madin din din dun merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut. Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa. Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin din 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 dun jeruk. Wah, keren sekali ya. Wih, banyak juga ternyata teman-teman. Nah, ini tadi mainan yang sudah kita kumpulkan teman-teman. Wih, banyak ya. Ada anomali, bus, dan juga hewan teman-teman. Keren banget kan?
Nah, teman-teman, sekian dulu untuk petualangan hari ini ya. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Dadah.